Halo guys, ketemu lagi dengan saya. Kali ini saya mau bikin Paper Squishy Marshmallow. Yaps, DIY Paper Squishy Marshmallow. Ini bikinnya gampang banget. Saya menggunakan isian plastik. Kita squish. Tanpa banyak bacot, langsung saja cek videonya. Hehehe, langsung saja ya. Bahan yang saya gunakan adalah kertas HVS biasa, terus kemudian spidol dan krayon ini atau oil pastel. Mari kita masuk ke proses pembuatannya. Pertama-tama kalian bikin karakter si marshmallownya dulu.
isiannya saya menggunakan plastik bekas. Kalian juga bisa gunakan darkon. Tada, sudah jadi kan? Cantik banget, unyu-unyu. Saatnya bilang, walah. Saatnya kita squeeze, squeeze. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye-bye. Bye.